Kubekho ngokwazi wena onkonzo ilikhululeko kanye uze usilwele thina zicaka zakho esilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu, size sithethe siqinisile ukuthembe kusilweleni kwakho nje, singoyika amandla abo basuku babe yimpi kuthi, ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Usiba wethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade, osilondolozileyo kwada kwasanga le mini yanamhla, uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu, usiphe okokuba sithi ngale mini singawe esonweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini, sithi zonke izenzo zethu sicwangciso ngokubona kwakho, size simane senze okokulungileyo ebusweni bakho, ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Mthombo wakho konke ukulunga, sithi ngolulamo sikuthandaze ukuba uthamsanqelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe, bazalise ngomoya wakho ingcwele, batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini, bahambise kuko konke okulungileyo, uthi bangenise bukumkanini bakho bungunaphakade, ngenxa yakho Yesu Kristu inkosi yethu. Nomlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngolulamileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, bakubazise iindlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo, ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazele irhamente engcwele kulo lonke ilizwe, ukuba ihlale ngethamsanqa, ize ikhokhele iphathwe ngumoya wakho olungileyo, bathe bonke abazibizwe ngokuthi bangamaKrestu bakhokelelwe endleleni yenyaniso, babambe inkolo ngantliziyonye, babambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke kugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho, wena yise wabo bonke ababandezeleyo ngeendawo ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni, babonwabisa ubasize ekusweleni kwabo, baphunyamezele ekutholeni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakho Yesu Kristu. Onamandla onke othe ngeli xesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. The kanjalo wasithembisa ngokokuba uthi bakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho, ubaphi izinto abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengokuba kusifanele. Siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kweli lizwe eli liza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen, amen. Amen.